Lub no tsis muaj tuab neeg tsaav li na. Tsis muaj ib tug tuab neeg nyob huv no tsaav li na. Ok, ces peb tab tom yuav caij lub no. Ok, wow, tsis muaj tuab neeg tsaav na no. Wow, muaj tus hlub muaj koj lub npe nyob no. Wendy. Ok, ces tsis muaj tuab neeg tsaav na. Koj yuav tsum seat belt na. Tsis muaj tuab neeg tsaav tab sis puab yeej seat belt tub si na. Ok. Tus hlub, yuav tau caij lub tsheb tsis muaj tuab neeg tsaav ntag na. Ces nws tseem tog peb. Ces yog thaum kws koj yuav moog no ces koj yuav tsum tau nyem mas nws txhaj moog na. Sab dawm kuv seat belt tso. Yog tsis seat belt ces nws tsis kam moog hab no na. Koj nyem tom koj xwb mas. Tus hlub, kuv lub seat belt stuck. Ok, ces koj yuav tsum nas qhov no ces nws haj moog. Wow, nws tsaav nws na. Wow, peb yuav moog puag tom ib lub vaaj paaj na. Wow, haib kawg nkaus. Wow. Thawj zag hauv lub neej caij lub tsheb kws tsis muaj tuab neeg tsaav na. Wow, zoo caag xwb tus hlub? Wow, txug paib stop ces nws nreg tub si, npaum nkaus muaj tuab neeg tsaav li. Lub nplaj teb no vam meej lawm tag tag na. Muaj cov tsheb kws tsis muaj tuab neeg tsaav lawm tag li na. Peb lug txuj kev zoo kawg, yog peb lug txuj kev kws nim no, wow. Oh my god, xav tsis txug tas kuv yuav nyob tau rua lub xab maim es vam meej npaum no. Cov kws yug ua ntej tshaaj no es tuag tag na ces puab tsis muaj tshaaj tau pum yog. Has cov kws yug tam sim no no los puab kuj tsis, puab yug lug ces puab ca le pum lawm xwb no na. Tsis zoo li peb na, tsis zoo li kuv na, es koj yug lug ces mam le phav thab nas, mam le tsim khu zoo quas zug zoo quas zug tuaj na. Oh my god, kuv so lucky. Lucky kawg nkaus na, tau nyob lub ntuj, tau nyob lub nim no xab maim kws mam mam phav thab nas, mam mam zoo quas zug na, lub nplaj teb no hloov quas zug hloov quas zug rua yug pum ntawm qhov muag na. Kuv has lug ntau zog os. Xab maim no tuab neeg ntse heev li lawm ces tej tsheb no tseem zoo nkaus li, tus hlub zoo nkaus tej AI no tseem ntse tshaj tuab neeg os. Yeah, puab tsaav tau zoo tshaj. Nws smooth li yog. Nws tsaav tau tug tug na. Ntawm no yog nyob ntawm San Francisco na. Ces tus hlub, koj has tas muaj nyob qhov twg hab qhov twg xwb no? San Francisco hab tom Phoenix. Ntawm koj yog qhov twg no? Arizona. Arizona. Tom ntej no tes puab lov muaj rua tom Los Angeles and what was it? Los Angeles hab zoo nkaus ib qhov twg na Texas, Austin, Texas, yeah. Kuv ntseeg tas tom ntej no puab yeej yuav muaj ntau lub xeev quas zug na. Tsis ntev tom ntej no ces cov tuab neeg kws tsaav taxi na yuav tsis tau hauj lwm ua na, puab yuav maj mam nthuav dlaav quas zug mus rua lwm lub nroog lwm lub laav hab na yom. Ces tom ntej no moog ntau ntau xyoo tom ntej no ces tej zag yuav muaj mus rau ntau ntau lub teb chaws hab na. Ob, vam meej quas zug lawm tag tag li na. Oh my god, kuv tau pum ntawm qhov muag. Yog kuv yug luag ntej zog no es kuv twb laug ces ntshe kuv ces khuv xim li lauj. Zoo rau qhov kws kuv yug lug ncaj kag lub caij ntug kws zoo zoo heev. Na koj saib nws nreg tau zoo heev tsis ua rau yus qaug tsheb. Tus lub no mas cov tug neeg qaug tsheb los tsis qaug tsheb li os. Nws nreg tau zoo nws tsis muaj qhov kws koj hnov tsuj nplej li na yog. Tsav npaum nkaus li ib tug tuab neeg tsav kawg li yom. Nws tseem tsav tau keej tshaj. Tus hlub muaj ib lub ua ntej tod hab. Leej twg tab tom caij ib lub ua ntej tod? Ntshe muaj tub neeg tuaj ua si qhov peb mus ua si hab. Robot taxi puas yog? Puas yog? Has cas koj has luag no? Muaj ib lub hov, tab sis lub hov mus rau nraag. Peb puas mus nraag na? Peb mus ncaaj no tod los? Teb chaws no vam meej dlhau lauj. Tom ntej no yog tas muaj nyaj na, ces kuv xaav tas tub neeg yeej yuav cov tsheb kws nwg tsav nwg li no os yog. Koj moog haus dlej haus cawv na tus hlub, koj qaug cawv na koj tsis tas ntshai tsam pum lwv nteg koj li os. Nwg tsav nwg xwb. Txug kev sib ncaim na, ces nws txawj nreg tub si. Muaj tsheb nyob tom hauv ntej li caag los nws qha tag nrho. Nws txawj zaam tsheb tub si na. Wow, this is so cool. We should have used this yesterday. Cov tuaj txug rau tej lub nroog tsheb coob coob npis npis zim li no ces tsis txhawj li mas yog, ntshai ntshai tsaav tsheb na. Tej cov no xwb ces nwg tsaav nwg rau yus xwb, koj tsis laib tsaav tsheb koj tsis laib ntshai li mas. Tshuav 3 nas this xwb na ces txug na. Wow, tus hlub muaj ib lub peb ntej tom no hab. Lub ntawd tuaj ncig vaj paaj hab. Almost to your drop-off. Check the app for walking directions. Don't forget your phone, keys, or bag. Please make sure you clear before exiting. Qhib ob zag na. Qhib ob zag nws mam qhib tuaj na. Thank you. Oho, thank you. Ua cas tsis pais? Los tus hlub cas nws tsis pais mas? Ua yuav pais lauj. No ces koj tsom li no los koj tsis ntshai tas tsam ib plag nws saib yus li cas li. Wow. Oho. Haib kawg nkaus li.